Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yeddun, la rediffusion akini i d-nexdem uqbel l'émission n yiḍelli. Donc, ass-akini d lḥedd, 27 ɣuct 2023. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ di tṣebḥit-akini kra isallen yesteɛjlen neɣ yettɣawalen. Wikini, tamezwarut d la météo, yeffeɣ-d ass-akini le BMS, le BMS, ula d nekk d BMS, Belqasem Muḥend Saɛid. Mais le BMS n tegnawt, le BMS n tegnawt i d-yeqqaren belli tameddit-akini, tameddit n wass-akini ɣef lewhi n 5 d asawen, ad iwwet yiwen ubeḥri iǧehden gar 60, 70 kilomètres la puissance-ines, u 80, yezmer ad yaweḍ ar 80 kilomètres di ssaɛa, lmeɛna-s yeǧhed mliḥ ɛla ḥsab des spécialistes, bien sûr, la météo. Donc, ad yebdu ɣef 5 n tmeddit n wass-akini n lḥedd, alamma d azekka n wass n letnayen, ɣef 6 n tmeddit, neɣ xaṭi, alamma d 3 n tmeddit uzekka. Ad yettuci ladɣa le littoral neɣ temdinin n Bgayet, Tizi Uzzu, Ǧiǧel, Ɛennaba, Ṭṭerf akked Skikda. Donc, d lɛali ad teẓrem wid ara iruḥen ar lebḥer, ad teẓrem belli ad yeǧhed mliḥ waḍu di tama-ina. Yezmer lḥal ad d-yeṭṭef, ad d-yaweḍ uya ar temdinin, ar daki ɣur-neɣ, ass-akini daki ɣur-neɣ, atan yeḥma lḥal, yuli, mazal yeḥma lḥal, u diɣen i tella l'humidité, yiwet l'humidité, attan annect-ilatt. Voilà, u dɣa ad furṣeɣ kan tagnit, ad d-rnuɣ kra isallen, ladɣa yeɛnan timetti akked diɣen idles. Tamezwarut, di Tifilkurt, Tifilkurt, taddart Tifilkurt, neɣ tamdint Tifilkurt, tura tudrin qqlent d timdinin, bnant lbaṭimat imeqqranen i d-yettalin, u sɛant ttawilat, pratiquement timdinin. Donc, Tifilkurt, tɣiwant n Yililten, ad d-tili, tettkemmil, tebda, yebda leqdic n wass tazrigt tis sebɛa n wussan umezgun Bubekar Maxux, ass n 25 akini, s iḍelli, yettkemmil ass-akini, normalement diɣenni, ad d-tili la journée akini d amezgun, aṭas n wala kra les vidéos d-yeffɣen, vraiment, c'est un événement culturel, d lɛali ad terzum ar dinna, ad tḥeḍrem leqdic i d-yettilin. Diɣenni, ad d-nesmekti kan, neɣ teffeɣ-d une vidéo anda d-yewwi awal Rabaḥ Ɛaṣma, ara yecnun ass n 29 ɣuct akini, ɣef 9 n yiḍ, di Atlantis Beach Buxlifa, di Bgayet. Ad yecnu ayen ara d-ikecmen deg idrimen, d lemɛawna, d lemɛawna i wid i tucin, i tuci tmes-nni, i yesserɣen ixxamen-nsen, i yewwin lerwaḥ, malheureusement, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Donc, ad yexdem un gala de solidarité Rabaḥ Ɛaṣma. Ad smektaɣ kan diɣenni, ula d Takfarinas yecna deg Uqbu, di l'hôtel-nni Atlantis, 3 yyam, normalement, ɛla ḥsab le programme akken i d-yeffeɣ, ula d netta c'est des galas de solidarité. Mačči iman-is imi yecna, yecna i wid tḍur tmes deg unebdu-yakini, ladɣa di tama n Bgayet. Donc, d inaẓuren n tmurt-nneɣ, d nutni yetturganizin la solidarité. D acu nniḍen i ara d-nawi? Ad d-nawi balak ɣef tmeɣra n tmexsisin ara d-yilin ass n 31, ass n 31 akini n ɣuct di taddart n Lemṣella, deg Illulen, wa ad tkemmel azekka-nni, donc ad tebdu le 31 août, ad tfak le 1er septembre. Donc, yumayen, ɣef teɣzi n yumayen, i taddart n Lemṣella, ma tebɣam ad as-terzum ar dinna. D yiwet n tmeɣra n tbexsisin. Tibexsisin mačči d tazart. Tazart d ayen nniḍen. Tazart tettili tmeɣra s wid nettat, Ad d-tili aseggas-akini, ass n 12 alamma d 16 Tubeṛ, di Bni Mɛuc, dinna i tettili tmeɣra tazart, donc la fête de la figue sèche, c'est une production d lɛali, d sselɛa lɛali. Zik Leqbayel-nneɣ ttɛicen s tazart, timẓin, voilà, tazart, timẓin d zzit. Eh oui, lweqt n ccedda, c'est des éléments fondamentaux. Timẓin sɛan ayen, amek i s-qqaren nekni, tissirt, ad uqmen ciṭuḥ, axaṭer ur ilaq ara, timẓin, ilaq ad tt-teǧǧeḍ akkenni. Axaṭer muc txeṣṣer, akka am ssmid tura ma tuɣeḍ-t-id, ad iɛeddi lweqt, ad yexṣer. Mais ma yella tewwiḍ-d timẓin d aɛeqqa, ad tjemɛeḍ deg ukufi, ticki tebɣiḍ ad d-tessewweḍ kra, ad truḥeḍ ad t-id-terḥiḍ s tessirt, tassirt manuelle. Eh oui, c'est comme ça, tassirt deg uxxam. Ulac wi yesɛan ara tissirt akkagi ad d-irḥi timẓin. Donc, imdanen ttɛicen s tazart, timẓin d zzit. Akka i sɛeddan ussan iṣeɛben di tmurt n Leqbayel zik. Yeɛni, bac ad teẓrem amek i tteddunt. C'est pour ça tura tazart-nni xeddmen-as di Bni Mɛuc, di tama n Bgayet, xeddmen-as tameɣra. Voilà. Ad nuɣal ar football, ass-akini, bien sûr, ad turar terbaɛt n la JSK timlilit-ines tis snat, match amical, akken teẓram, nettat akked terbaɛt, surfet-iyi kan, nettat akked terbaɛt n AS Soliman, ass-akini ara turar ɣef 4:30. D match wis sin, mbeɛd lmatch i terbeḥ zdat la JS Lɛumran, 3 yiswiyen ɣer 1, donc ass n 25 ɣuct akini, s d iḍelli, i terbeḥ akkagi, akka wen-id-nniɣ, 3 yiswiyen ɣer ulac. Ad nfak s usali yeɛnan la Super Coupe d'Afrique, ara d-yilin gar l'USMA akked L'Ahli, L'Ahli Maṣer, bien sûr. Ad d-yili ass n 15 septembre deg unnar ugellid Fahd n l'Arabie Saoudite di Ṭayef, tamdint n Ṭayef n l'Arabie Saoudite. Dinna ara d-yili lmatch akini, la Super Coupe d'Afrique. Win ara irebḥen, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi uneɣmas Samir Lamari, yenna-yak win ara irebḥen ad yawi 300000 les dollars, win ara ixesren ula d netta ad yawi qrib akkenni, 200000 dollars. Donc, l'USMA tgaranti i yiman-is 200000 dollars i tura xas texser. Ma terbeḥ, bien sûr, c'est 300000 dollars. Voilà. C'est des sommes, c'est bien, ad ɛiwnent tirebbuyaɛ, bien sûr. D waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di tṣebḥit akini, akkagi, rniɣ-t-id à la diffusion, l'émission-nneɣ n yiḍelli. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen mi d-teqqimem yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.